Duit tu kareh, kawan, nan lunak onde-ondenyo. Iduik tu kareh, kawan, kalau nak mangkakeh, nak makan. Iduik tu kareh, kawan, kalau ndak ngumpua awak dicaritoan. Iduik tu kareh, kawan, kalau ndak bapitih wak ditinggahan. Iduik tu kareh, kawan. Pokoknyo kareh. Diak. Iyo, Dak. Adiak tu samo jo gulai cubadak. Baa tu? Lamak lai. Bavitamin indak? Diak. Iyo, Dak. Adiak tu samo jo Honda Ninja. Baa tu? Lanca lai, tapi boros. Diak. Iyo, Dak. Adiak tu samo jo daun jilatang. Baa tu? Gata. Diak. Iyo, Dak. Adiak tu samo jo karate koa. Baa tu? Paniang udah mikiannyo. Oh, Diak. Iyo, Dak. Adiak tu saroman antimun bungkuak. Baa tu? Ndak masuak etongan. Diak. Iyo, Dak. Adiak tu samo jo ramo-ramo. Baa tu? Murah inggok, murah lo pai. Diak. Iyo, Dak. Diak tu samo jo ular kobra. Baa tu? Babiso. Panjang umua untuak kawan nan basapeda, katiko di jalan raya, jan banyak gaya. Batua. Panjang umua untuak yang suko bajanji, tapi indak pernah ditepati. Yoi. Panjang umua untuak waang nan suko bautang, katiko ditagih waang mailang. Batua. Panjang umua untuak mantan, katiko den ka babini nyo ajak balekan. Yoi. Panjang umua untuak kawan nan suko mintak hotspot, tapi nyo bae main game. Batua. Panjang umua untuak kawan nan ngecek OTW, tapi ndak tibo-tibo. Yoi. Panjang umua untuak kawan, katiko mangecek, lain di muko, lain di balakang. Batua. Panjang umua untuak kawan nan suko minjam Honda, katiko disuruah baisi minyak, tapi indak bisa. Cuma se jalan-jalan, kalau pitih ndak ado. Cuma se jalan-jalan, kalau ujung-ujungnyo pai mabuak. Percuma se pai jalan-jalan, kalau hanyo untuak pilalok. Percuma se jalan-jalan, kalau sibuk surang-surang. Percuma se jalan-jalan, kalau ndak bakuda. Percuma se jalan-jalan, kalau masih mamikian karajo. Percuma se jalan-jalan, kalau diteleponi bos taruih. Percuma se jalan-jalan, kalau ndak bawa makanan. Percuma se jalan-jalan, kalau sibuk main HP. Percuma se jalan-jalan, kalau indak buek konten. Jalan-jalan di akhir pekan, lihat ke kiri dan ke kanan. Pohon-pohon dan burung-burung, semua menyambut riang. An iyo malamar anak den, an bisa apo? Aden bisa bahagiakan anak apak, dunia dan akhirat. Amin. Awak bisa, Pak, mambahagiakan anak apak sampai ka sarugo. Amin. Ambo bisa maajak anak apak jalan tanpa sepengetahuan apak. Amin. Aden bisa bahagiakan anak apak dengan cucu yang lucu. Amin. Aden bisa mambahagiakan dengan sesederhana sajo. Amin. Aden tu bisa mancintai anak apak tanpa harato pusako. Amin. Awak bisa mangimami anak apak. Amin. Aden sabananyo suko ka bini apak. Apo tipe cewek idaman ang? Nan pandai mamasak, bukan hanyo babadak, nan jo bakodak. Apo tipe cewek idaman ang? Yang pandai mangaji, bukan hanyo mananyoan gaji. Apo tipe cewek idaman ang? Kalau masuak aia ndak luntur. Apo tipe cewek idaman ang? Yang pandai di dapua, pandai lo di kasua. Apo tipe cewek idaman ang? Katiko video callan, indak saparo muko. Apo tipe cewek idaman ang? Yang mamasak aia indak anguih. Apo tipe cewek idaman ang? Aden sabananyo ndak sato-sato tu. Aden lah babini.